Dydd Gwyl Dewi hapus, mae'n Fawrth y cyntaf. Dyma'r adeg o'r flwyddyn pan yn ni'n dathlu'r wlad hon, yn dathlu bod yn Gymru ac yn dathlu hefyd ein nawdd Sant Dewi. Ond beth yn ni'n gwybod amdano? Wel, allai ddweud ychydig o bethau fel y ffaith nad oedd e'n ifed cwrw, na bita cig, oedd e ddim yn credu mewn gwisgo dillad crand, na hyd yn oed defnyddio anifeiliaid i aredig y ceie. Ond mae'r reswm pam dath e'n ffigwr mor fawr yn ein hanes yn llawer mwy rhyfeddol, a wy'n mynd i sôn wrthych amdano nawr. Mae angen i ni fynd i orllewin Cymru, i le o'r enw Llanddewi brefi, a ni'n mynd i droi'r cloc yn ôl rhyw 1500 o flynyddau. Drychwch dros y ceie. Falle welwch chi ddyn yn teithio o bentref i bentref, yn dod â newyddion ac yn rhannu negeseuon o ewyllus da. Wrth gwrs oedd hyn yn gyfnod cyn y we, cyn y teledu a chyn llyfrau printiedig. A phan fyddai Dewi, sef enw'r teithiwr hwn, yn cyrraedd ardal newydd, bydde pobl yn dod o bell i wrando arno'n siarad ac i wrando ar ei syniadau newydd. A mae pobl yn dechrau ymgasglu ar lan yr afon, gan bod nhw'n teimlo bod rhywbeth arbennig ar fi'n digwydd. Mae Dewi ni ychydig yn nerfus. Wel, byddech chi hefyd, mae'r dorf yn dal i dyfu, y cyffro'n amlwg a'r lle yn llawn sŵn. Frodyr a chwiorydd, meddai i ddechrau, ond sneb yn gallu glywed. O, dwi wedi dechrau to, gwyddodd rhywun. Fi ffili clywed, sa'n gallu gweld. Be sy'n digwydd? Mae Dewi'n cymryd anadl, a gollwng darn bach o liain ar y ddaear wrth ei drad a dechrau gweddio. Anwyl Duw, meddai, helpwch fi. Fe chi byth yn credu beth sy'n digwydd nesaf. Gyda bwrlwm mawr mae'r ddaear yn dechrau symud wrth ei drad cyn codi tua'r nefodd fel bryn yn cael ei eni. A mae hyn yn digwydd o flaen pawb. A dyna lle roedd Dewi yn sefyll ar ben y bryn. Gall pawb nawr weld a chlywed Dewi yn siarad. Mae'n codi freichau i'r awyr, a dyma golomen wen yn glanio ar ei ysgwydd. Daw tawelwch mawr, oedd popeth yn llonydd. Anwyl frodyr a chwiorydd, meddai Dewi, roedd pawb yn gwrando. Gwnewch y pethau bychain. Wrth i bob un ohonom wneud y pethau bychan yr achos da, gall y byd i gyd fod yn lle gwell i bawb. Gwnewch y pethau bychan, fel bod yn garedig neu ystyriol, fel helpu cymydog neu ffrind, neu ofalu am y byd naturiol. Drwy wneud y pethau bychain, gallwch wneud gwahaniaeth mawr. A dyna neges ein nawdd Sant i ni. A mae dal i fod yr un mor berthnasol heddi ag oedd e erioed. Bu farw Dewi ar y cyntaf o Fawrth, 589 oed Crist, a chafodd ei wneud yn sant rhai canrifodd yn ddiweddarach. Ac yn ein byd heddi allan ni ymweld ag eglwysi, pentrefi a hyd yn oed canolfan siopa sydd wedi ei henwi ar ei ôl. Na falle rhyw ddydd allwch ymweld â Tŷ Dewi, y ddinas leiaf ym Mhrydain, lle byddwch yn dod o hyd i Gadeirlan ac Abati Gogoneddus, yn sefyll yn gadarn yng nghefn gwlad Sir Benfro. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r stori a chofiwch ar y dydd hwn a phob dydd arall. Gwnewch y pethau bychan. Diolch am wrando. Llawer iawn o gariad a dydd Gwyl Dewi hapus.